re sebeletsa senatla sa poloko, morena wa marena e wa phela. Bela monghadi mamela mo setjhaba sa bo rona se wetswe ke komello e tshosang, mehlodi ya bodiba ba pula e kwetse, mme tsohle tse phelang di tshwaretse metsi jwalo ka kgama e labalabela metsi a monakana. Diphoofolo tsa naha di hloname hobane makgulo a tsona a omeletse, mme tlala e atetse malapa a mangata hobane ha ho tse hlahiswang ke lefatshe. Le ha ho le jwalo, Modimo wa rona wa tshepahala, o tla re fa pula, bane o tla kokobetsa, mme letsoho la ya matla ohle le bonahale setjhabeng sena. Mamela mo, nyoloha o kadime nngane wa pele, mme o bona hore lehodimo ha le ya kweta pula na. Ha o letho le tshepisang pula. Boela hape. Monghadi, ho ntse ho se letho le ka tshepisang pula. Boela ha supa. Monghadi, ke bone leru le lenyenyane tje ka seatla sa motho le nyoloha lewatleng. Boela a ka beha nyolohe hobane ke utlwa modumo wa pula e kgolo. Ho fihlile nako ya hore setjhaba sena se bone letsoho la Modimo, mme naha yohle e nesetse mehauhelo ya Jehova. Sebeletsa Modimo